Sanai manna muchungma manai. Bebak rok man thangkha ang tai. Imang bai mukthang himan tam phairwmung tongnai ba. Khe da. Am bagwi khe kuplung manwi, je manwi rok mane kuplung wngma jaga o bo kungsa mung nini bwchak tongo bono. Am bagwi mwtai rok jotono complete khe riya. So, je tongo baino chwng happy kha kochomwi tongthai. Amon to life. Khe da, so let's enjoy je mamani life no. Je tongo baino chwng satisfied wngwi kaham khusi khe tonglai khe kwlai. Tini mankha, tini mankha khe ang kok bai sao to. Ito sak somplik plik, sak somplik no mani ba ang happy no iko mono. Sak somplik mani ba ani kik no buli. Arup le borok no dukari o na hai phano. Arup ni bisingo tongnai agun le borok no dukari glak le.